Mog bagi zalem ókkole ARSA loiyóre loçái goríyore ziti no fariyóre foittó din bar bar hóri zagói baade fisóttu ítara ARSA hoiyóre kessú bekosúr maincóre mari félai de, onora fotót dekódde iín óriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorár hañsé aziya kessú Ruáingar hóbor loiyóre aigiyí. Aziya tarík óilde 23 tarík, 4 mac, 2024. Toi báiyain ól, gaar mazé ekká dur aram nái, toi zoruri hóbor hísabe onorálla loiyóre aiccí añí. Toi hás goríyore onora goto háliya endilla WhatsApp group or mazé kessú maincór mora video deikkó, ziín niki endilla kessú mani háror hañsar mazé fañssúa mora lac ziín niki fuli giyé goi de, onora mora foto deikkó de táibo, lekin añí ítarar zolozinda foto yó ainní onorar muúntu dekó de fañs zon hína. Ar ítarar hákikot kessú onoráre añí zanaibálla buli kucíc gorim, onora social media mazé boóut dhoilla fúinno. Lekin añí zendilla zani faijjí de asé, e motafe onoráre añí zanaiyum. Toi mamala ziyán asé, yián óilde soledde endilla April mac yiánor 17 tarikor din azinnar thaimor mazé, ziyán niki añárar Mondur uttore, ziyán niki Akboijja haça hoiyóre asé de asé, Mangala hoó de ire, kessú maincé Mangala re no hoó. Endilla fañssúa hañsé hañsé maincóre Mog bagir torfóttu dóriyoré kidnap goríyoré loi giyé goi. Loi zai baade ítarare mani ki no hoó, kessú maincé hoódde ítara zani faijjé de motafe, ítarare foóila cúruttu ziyán niki Mangalar eskul asé de asé, eskulor mazé loi giyé bóle. Te loi zai baade óite fare ítarattú dhoilla borilla suala saili dhoilla borilla kaháni ókkol fusár goijjé de óite fare. Toi lekin yar baade ére ziín niki fañssúa Ruáingga báiyain ókkol murubbi ókkol loi giyé de dekódde onora yá. Ítarare endilla beca beci endilla 4-5 din hañsé hañsé ítara tokolif fogeira diyé. Buijjó niya, ítarar malumat motafe eriya insaniyor mani ki no hoó, insaniyotor hélaf endilla mani háiwanor dhoilla endilla zulum sitom goijjé ítarare, mani ki no hoó, zulum sitom goijjé de ére, mani ki no hoó, 5 din goillé gorít fare, óite fare aziya dóri loi ze háilla goríle gorít fare, ze tará hoiyé de motafe buzá zadde eriya. Lekin ítarare ki ki kisimor zulum ókkol ítara goijjé de hoddé hoilé, ziínor mazé niki ítarar mani han haçi félaiyé, buijjó né, átor mani ol haçi félaiyé, buijjó né, toi yar baade ítarar fecák hábaiyé, buijjó né ziya, mani endilla dhoilla borilla asé né duniyar endilla hár ek kisimor boóut dhoilla ítarare zulum sitom ókkol goijjé, 17 tarikor din loi giyé de, e din baade. Toi ítarar ziín niki mobail accíl de asé, ítarar mobailor mazé kol maille bóle gólito ítarar femilir torfóttu, lekin entu ítara risib no goittó. Buijjó né ziya? Yar baade entu abbar wafes kol ó dito hoódde endilla fúna giyé, lekin risib no goríyoré hotábattára hoói no faittó. Toi yar baade ítarare mani 17 tarikor din loi zai baade 17 tarik adde 21 tarikor dormiyanor mazé ítarare mani beca beci zulum sitom ókkol goijjé Mog bagir torfóttu. Gorí baade ítarare endilla mani ki no hoó goto háliya 21 tarikor din ítarar mora lac ziín niki asé de asé, íin ekkán hál hañsá loiyóre mani ki no hoó zongolor mazé faiyé de onora goto háliya video mazé dekí holla goto háliya no foóru 21 tarikor din eriya, buijjó né. Toi en hoiyóre mani ki no hoó ítarar 11 gucír bútottu hóbor ziyán asé de asé yían zanaiyé. Toi éçe ze fañssúa maincóre mari félaiyé de asé Mog bagir torfóttu, éçe ekzonor nam bóle Abul Kalam, bafor nam óilde Soiyod Husen, boc óilde 50 bosór, ar ekzonor nam óilde Moloi Muhammod Soiyod, baade bafor nam óilde Háji Kasim, boc 35 bosór, yáto yáttu ar ekká beci óile óit fare. Yar baade ar ekzonor nam óilde Abdul Amin, bafor nam óilde Abdul Hacim, boc óilde 50 bosór. Yar baade ar ekzonor nam óilde Islam, buijjó niya, bafor nam óilde Lukman, 65 bosór boc. Yar baade ar ekzonor nam óilde Lukman Hakim, bafor nam óilde Abdullah, boc óilde 30 bosór. Toi onoráre ziín niki añí nam hoiyí de asé, boc hoiyí de asé, entu diyé de e motafe onoráre añí zanai diya, buzí faijjó né báiyain ól? Óite fare ze tará hoiyé de zanai diyé de asé, íin ítarar family member or bútore torfóttu. Lekin óite fare ekká gorí bec somoi loi fare nam geram hoóar mazé, mani boc hoóar mazé. Lekin foto diyé de onorár muúntu dekódde iín en hoóra ítara. Buijjó né ze ítarar family member or torfóttu iín diyé de. Toi yar baade entu zanoiya ze tará asé, ítara aró zanar de ki en hoddé hoilé, ziín niki Mog terrorist zalem ókkol asé de asé, ítara endilla Ruáingga koumoré eéngorí zulum gorédde en hoddé hoilé, Sirif Arkanor bútore Rohingya ziín niki asé de asé, Allah baade Rohingya koum íine zane de. Ar honókiye nozane, ende oinno oinno decóttu añárar uore ende dhoilla dhoilla zeggún zulum sitomot de asé, íinor uore kessú Rohingya koumor murubbir namor mazé cúndor goríyore moza lodde dahá zar en hora. Buijjó né ze? Te e Mog bagi zalem ókkole foila cúruttu Kiyottonor mazé goijjé, baade Mimbiyar mazé goijjé, Mraur mazé goijjé, Rasidongor mazé goijjé, baade Busidongor mazé gorér, buijjó né? Iín bekkúnor mazé gorát asé already. Te lekin yá ehón ítarar torfóttu endilla Mondur uttoror side ziín niki asé de asé, íinor mazé yó ítarar zalemi hámla ókkol ziín niki asé, íin ítara gorá cúru goijjé. Ziínor mazé niki ítara mani malumat motafe 115 zonottú dóra dóri 120 zon hañsé hañsé maincóre Mog bagi ókkole zane fúrai félaiye. Ziínor mazé niki duwá gura fuain asé, 30 zonor uore maiyafuain asé. Yar baade ar baki ziín niki asé de asé, íin morot fuain ókkol eriya. Ze taráre nak hotor mazé endilla Mog bagi ókkole ítarar farar mazé zaiyóre ítarare ki goijjé diya, zane nuksan goijjé de. Toi yar baade ze tarikor din fañssúa Rohingya báiyain murubbi ókkolore Mog bagir torfóttu tuli loi gil goi de asé. Toi edin fara yíanor mazé mani ítarar bou fuain ziín niki accíl de asé. Toi ítara mani Mog bagir torfóttu lora sora gorédde, Mog bagir torfóttu endilla domki ógoi maramari soler ibár ziín niki Allah Allah óiye de asé, íinor zoriya dhoore mani farar manúic ziín niki asé de asé, íin oinno oinno bekkún manúic dai goi fara eriyóre. Toi e moói ziín niki dekó de asé, ítarar bútore yó kessú maincór family ziín mani bou fuain ziín asé, íin oinno fara giyé goi. Buijjó né ze? Toi baade ítara ziín niki eri kessú manúic asé, be bura bura manúic ókkola. Toi ítara nizor gór duarore sóoliyóre mani sóoñi goríyore boi tákil de eriya. Endilla thaim mazé Mog bagir torfóttu aiyóre, ítarare hoóde, tuáñra hoóde folana dhai, dosana dhai, en hoi en hoiyóre, mani ki gorí diya, ítarare mani ARSA bazai diyóre, ítarare loi giyé goi. Toi loi zai baade súmmaggane ítarare mani ki nohó, endilla goríyore mari félailo diya. Buijjó né ze? Toi yar baade ar hotá óilde ehón, toi e Mog bagi ókkole asolor mazé hoi fare honnúa hondilla de yían. Buijjó né? Toi ítarar nak hotor mazé Rohingya koumore aziya íin no. Sirif 2 bosóijja, 3 bosóijja, 4 bosóijja, 5 bosóijja maiyafuain óite, morotfuain óite, ítara 108 mari féle de ítara. Buijjó né? Toi ítara óilde zeén niki yar age military ye bahana diye, endilla yá Moge yó bahana diyóre dhoilla borilla zeéne fare ene Rohingya ókkol céc gorí féla foredde. Buijjó né ziya? Toi ítarar halot óilde endilla yá. Te Rohingya koume hoódde eriya, Rohingya koume dukkór sáñte, ocántir sáñte hoódde, e Mog bagir zulum sitom ziín niki asé de asé, íin bori giyé goi. Te yar baade ítara aró zaga íinor mazé sairgán fañsgán hañsé hañsé truck loiyóre foila ekbar, ar ba dusára din tinnán hañsé hañsé truck loiyóre duibar endilla Manglar mazé maincóre ziín niki gór duar building ógera asé de asé, íinor mazé aiyóre lutmat goríbolla accíl de asé ítara, zeéndilla niki eçe farar mazé manúic ókkol bekkún fara eri dai goi. Toi yar baade Mog bagir torfóttu endilla bodda bodda truck lori ókkol loiyóre aiyóre endilla Rohingyar fara ókkolor bútore góliyóre Rohingya koumottú zeddún niki kimoti kimoti sai saman asé, dhoilla borilla dhon sompotti eriya, saf tuliyóre mani ki nohó lutmat gorí loi giyé goi, en hoiyóre yían onorare zanaiyum, añí yar age already onorare buzái dilam, te arekbar zanai diya zadde. Tobe enol Mog bagi ókkol, Mog kutta ókkol íin ehón mani badam accá kutta kuñiror dhílla ói giyé goi ehón ítara. Kiyólla óiye de hoódde hoilé, ítara Arkanor oinno oinno zagar mazé larái goríbar namor mazé drama goríyore, military loiyóre kobza gorí faijjé ítara uá. Buijjó né, keén kobza gorí faijjé de hoilé, onorare yar age hoilam, endilla honókkan militaryr gáñthi dhoilla borilla mazé zaiyóre sairó dhákottu Mog bagiye gíri félai baade cúndor gorí maik uggúa loiyóre abas dibou, hóde tuáñrare, hóde tuáñra añára sairó dhákottu gíri félaiyí, te añára tuáñrare no mariyum, tuáñra nizore nize aiyóre añárare mani hámla gorí dógoi, mani surrender gorí dógoi. En hoilé mani ki nohó, uitará dode military ókkole áttan tuli tuli holla uore di diyóre neeli aiyégoi, neeli aiyé baade military muúntu, Mog bagir muúntu ítara nizore nize mani surrender ói zagói. Yar baade mani ki nohó, ítara ínore kobza gorí faruwa. Buijjó né? Ítara mani foto ekkán mari, gáñthi ziyán asé, yíanor muúntu foto ekkán mari, bot ekkán gari di, hóde yíanore añára kobza goijjí, enle unlen hoi. Toi lekin ehón thaim mazé Mondu Busidongor mazé ítara Rohingya koumore zulum gorér, ek lombor mazé. Te Ruáingga koum iyót de mani ki nohó, ziín niki gairot ala morot fuain ókkol asé, te asé Ruáingga koumor bútore, Ruáinggar híro ókkol ziín niki asé, iín adde aró asé, to buzó to Ruáingga koumor bútore híro ókkol. Te bekkúne zehón berai dóijje, e kutta kumir ókkol iín mani ki nohó, dáiyoré zaibolla mani moka nái fán loi giyé goi. Te ítara morot fuaindóre zulum gorí no fariyóre, endilla guri guri fuaindóre adde, maiya fuaindóre adde, bura maincóre mani ki nohó, zetarare kanune mari no fare, zetarare kanune át tuli no fare. Ze honó decót duniyar lo kanun motabe guri fuaindór uore, maiya fuaindór uore, endilla bura bura maincór uore hát tuli no fare ze honó hátiyar dóroiya ókkole, ze honó kessú endilla eriya, buijjó né? Te Mog bagi ókkole mani ítarar namorot de yían, híjera de yían saf gorí ore dahá zar uwa. Aziya mani bura bura manúic ókkolore, gura gura masum bacca ókkolore, endilla main bum ókkol bogare bogare ore ítara nuksan gorer. Buijjó né? Goto háli ekkán, honnó uggwá báiye mani arekkán screenshot diye, nam ziyán asé, nam Twitteror, Nesalanga hoiyóre nam, baade ere duwá Ruáinggar fuain, gura gura fuain Mondur uttore main bumor mazé mori giyé goi de uwa, cóhid ói giyé goi de. Fuain inor zimmadar honnúa fusár gorér tóite, hóde hon fatiye hóde zimmadar bonibo, en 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 hoiyóre añáre uggwá báiye screenshot diyé, nam óilde Nesalanga né ki nam, buijjó né? Te zimmadar honnúa hoi no faro, Romzanor cúruttu aiyóre Mog bagire cúndor gorí gosái di giyé goi de, sensor to goríyore, cúndor goríyore. Hé, te gorér deri, ziín idea cíyan digi gila, te iín motafe yá ítara ham gorér deri, Ruáinggare fúrar deri. Hé, hoi no faro né ki tuáñra? Hé? Te last ot bái, enol ekkán zoruri hotá añí onoráre zanai dir, ze fañssúa Ruáinggar murubbi ókkolore mari félaiye de asé, Mog bagi ókkolor torfóttu zulum goríyore, te ítara fañs zon honó fati loiyóre baza nai de endilla manúic, no ARSA gore, no ARSU gore, no military gore, no Mog bagi gore, no honó fati no gore. Sirif sodoroinna awam pablik ókkol ítara sirif farar mazé táke de endilla manúic fañs zon. Toi ítara sirif mani ki nohó nizor fara sói gorí, gór duar sói gorí accíl endilla manúic. Toi Mog bagi farat gúille thaim mazé ítarare muúntu ekká luwat faiyé dóri, dóri baade mani ki nohó eskulot logiyé buli hoór age. Yar baade taráttu zeén zeén mone hoó ene zulum sitom gorí ore ítarare mozolum inore cóhid gorí félaiye de. Ítara honó fati loiyóre baza nai endilla manúic, buijjó niya? Te acá gorí buzí faijjó bái inol. Te Allaye fañssúa murubbi ókkol ziín niki cóhid ói giyé goi de asé Mog bagi zulumor zoriya, Allaye tarare sóiyi sóiyi cóhidor doroza ata gorouk, ar tarar family member ókkolore Allaye sobor ata gorouk. Ar Arkanor mazé zeggún niki mozlum ókkol Mog bagi militaryr zulumor zoriya endilla mori giyé goi de asé, cóhid ói giyé goi de asé, tarar family re Allaye sobor ata gorouk, dua goríyum bái inol hás gorí ore. Te yar baade Arkan dua goríba de hámica hár uggwá Ruáingga koume. Arkanor mazé zeggún niki Ruáingga ókkol, beca beci Ruáingga ókkol bazi ól gali ói giyé de asé, át sora, theng sora, han sora, baade dhoilla boilla zohóm ókkol faiyóre, mani ki nohó, elaj no faiyóre duk fadde beci asé. Allaye tarare Allar kudurotittú endilla mani ki nohó, dabai diyóre, elaj diyóre, Allaye tarare cófa goríbolla buli ore. Te yar baade Arkanor mazé ziín niki Ruáingga koumor híro ókkol asé de asé, Allaye tarare hámica endilla mani munafek ókkol, zalem ókkolor zulumottu basaiyóre Allaye tarare hár ek thaimor mazé tarare Allaye kamiyab goráibolla buli ore. Allaye tarar wasita usila loiyóre Allaye añárar Arkanore mani ki nohó azad goríbolla buli ore dua goríyum. Allar uore tawakkol baade añárattu usila ítara baade ar honikka nai, ar bekkún háiyen.